IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Dinayeg ni Filipina tennis sensation Alex Eala itilubong iti tennis Kalpasan at Inabakna ti 2022 Wimbledon champion ken world number 2 Elena Rybakina iti Kazakhstan. Iti score 7-5, 6-4 tapno Abante iti quarterfinals iti Berlin Open 2026. Iti ayam Abante ni Rybakina iti first set 4-1. Ngem sana nagpanik ni Eala ngayon inot akimamat at imabla iti 5-5 agingga adinominana iti ayam ang naglepas iti score 7-5. Iti second set agtultuloy iti atake ken pressure ni Rybakina ngem nagtalinayad ang natibker ni Eala agingga ngayon lepas na iti ayam iti 6-4. Iti naisang sangayan na panangabak ni Eala ket saronwen iti napinta sa panangrugina iti grass court season no sa dino iti laing nabiit ang nagkampiyon iti Birmingham Open iti may kadwa nga WTA 125 crown na daytoy. Iti isisarek ni Eala iti quarterfinals agtultuloy iti nabara ang momentum ti Pinay tennis star sakbay iti prestigyoso nga Wimbledon Championships amang rugiton Hunyo 29. Para iti IFM Sports daytoy ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.